Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tin tuna kahin sei ding hi thil khat, WhatsApp a thil khat na on ahile, na phone mang ahilouleh na phone min achoi mang na, achoi mang a nahet lou a thil ho akhel got na le nahetdoh theina lampi khat kahin sei ding. Chujeh a chu apul a kona ajona gei nahin vetpeh diuvin naheng uva kahin thum kit e. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga ahin, kakipah in ka video ho lunglut tah a nahin vetpeh jeh chun kipa thu kahin sei e na. Tin le athah nahile nahin subscribe peh in, alui nahile like nahin bolpeh dingin kahin thum kit e. Ok, direct in pan tautin. Tuna seigot chu hile, joh chu kasei tan na ahivanga chu thumbnail a namu diu ahin. Chai kasei be nom chu hile, na security naki on ahile, tua tekah na na phone mang chu, ahilou min achoidoh chu, naloi ho koma che thei ahi na. Example, naloi ho koma message che thei ahi. Location jong che thei ahi. Chai hi thil tamtah umin, nga lang umin na on a le ho chu naloi ho koma che ding ahi na. Tua min message ham khat naga delete all, forever ham ahilouleh direct a na delete khu na ki text pi nu koma che banga khu che ding ahi na. Chuchu kahin sei ding ahin, iti bol ding ham. Amasapen a ilut diu, i WhatsApp a lut diu. I WhatsApp a ilut chai teng leu setting, achung langa dot na khu nameh ding, setting hung doh ding, setting a nalut ding na. Cha kahin pe. Setting a nalut jou teng na profile hung doh ding ahi. Na profile hung doh jou teng le account, security notification, change number kiti a hi nalut ding. Nalut chai teng cha hi account a hi tamtah um ahin, security notification, two step verification, change number, request account information, delete my account kiti ahin. Chai hoiya lut diu ham tile security notification a ilut diu. Ilut chai teng cha het ding chu text and voice message, voice and video call, photo, device and document, location sharing, status update kiti. Chai anoi a hi show security notification on this device kiti hi na on ding. Chai hi gasim be le. Get notified when your security code change for a contact phone in an end to end ti isim a le kihe ahi na. Itin le chi on ding, on jou teng le gahet be ding chu, joh a kasei banga chu, chi na on a nakoi, na phone a mi akichep jouse chu naloi ho koma che ding ahi na. Aman kha ahi jongle, na phone chu min achoi kha, program ho a min achoi doh ahi jongle, naloi ho, a phone chu hol hih in lang, a phone chu nahol ding ahin, namu lou teng le, direct naloi ho phone khat na, na contact a kisave ho phone chu mang in lang, ve in, ve ve jeng in lang, thil ham khat ahin bol ahile, ahilouleh switch off ham, ahilouleh sim ham ahin khel got na le, langa chu message che ding ahi na. Ti chu ahin. Ok, kakipah in abul a kon hin vetpeh jong kipa thu kahin sei, hichan chu kipah e.